Hello everyone, aini channel wo taoh waiha nang joto no phai kaham. Aini mung khe Minoti Reang, hing khe nang nai tongmo khe Minoti Reang vlog. Hing khe tini to o nang ro nuh ye tongmo dei, bo W ma bekhe kho sa ye khnari nai, hing khe áda bai le nang wamul pho no hing ou, hing khe chung khe bo no W hing ou. Bo W no khe chung terokhanma na bai khe ye bung no kho mi, hing khe noikhanma na bai pho nang bo W no khomai ou, hing khe arpho bini songmo hing khe khomo pho taohsa juda ong nai. Hing khe bo W songmo je rung ya kho ongnai rao, aini video, skang ni video rao pho nang nai ye, abo no nang snung ye kho ye lamai ou. W bekhe song yag, abo dei khe ma si ya khoma rao tong khe, aini bo mmul no ang song ye phnuhmo skang video wo, bsa hamchro bekhe song yag nai, abo rao ang khopai ye, songpai ye share khemo tong ou, aro nang hah ye nai di, thanng ye nai di, hing khe phai di khe to o bo mmul khomo video no nailai gana. To khe nang no W ma, W nang kho ye phnuh di hingmo, W ma nang no sa ye khnari nai. To khe W bai, hing khe jang khe bo mmul khomo, hing khe bo W waiha saphi yo, hing khe bo mmul waiha saphi yo khe ye baluh thanngmo baoh ye nang no bo W no bekhe kho yag, bo no se skang ang nang no sa ye wang khe phnuh ra nai, hing khe bo pai ye se next video wo ang bo mmul kchama jani bo baba thamma khomo no ang nang bai khe share khe nai. To o khe bo W no maha chouh se nang bai khe share khe nai. Hing khe first na wo khe green colour ma jang, baihching ni keha kenoi khosa yag nai, hing khe abo kenoi khosa pai khe aro samni ro kenoi tola wo khuikhlai yag nai, tola khuikhlai pai khe abo samni green colour ma keha kenoi khosa yag nai, hing khe abo kenoi khosa paimo ni yakgu wo khe uchih bo green colour ma khrang, khrang phoihphlehma no hingmai ha, bo no uchih tre ro kchama jani khuikhlai mani khe ye ro wo bung no khosa yag nai kenoi, hing khe aro samni keha kenoi tuke ye tola wo khuikhlai yag nai, hing khe abo deima same green colour phoihphlehma keha kenoi uchih khosa phi yag nai. Khosa phi khe uchih bo tre keha colour souhphaimo ni baoh ye, ubo green colour khosa pai ye kenoi khuikhlai ye mani bo green colour phoihphlehma no khosamo dei khe, jang pho uchih bung no green colour ma kenoi phoihphlehma khosa pai khe, uchih bo kormo colour phoihphlehma no keha kenoi khosa nai, khosa pai khe uchih ro kchama jani kenoi khuikhlai yag nai, kenoi khuikhlai pai khe uchih keha kenoi kormo phoihphlehma no khosa yag nai. Kormo phoihphlehma no khosa pai khe, obo tre keha kenoi kormo kchaoh nung phi ha, kormo kchaoh no khosa yag nai. Hing khe oro kenoi khuikhlaimo dei khe, oro pho uchih keha kenoi tuke ye tola wo khuikhlai nai. Khuikhlai pai khe, oro kormo khosamo dei khe, jang kormo kchaoh no pho uchih tre keha kenoi bung no pho khosa yag nai. Hing khe khosa pai khe uchih ro bo khe pink colour, pink colour ma uchih tre keha kenoi bung no khosa yag nai. Hing khe oro kenoi tuke khuikhlaimo dei khe, boro uchih keha kenoi tuke ye tola wo khuikhlai yag nai. Khuikhlai pai khe uchih pink colour ma keha kenoi khosa yag nai. Hing khe pink colour ma kenoi khosa pai khe, o jang ni par bo brang no colour baihsi khe bodei khe pal, hing khe bodei khe pal khe khomo dei khe, ro pink colour ma keha kenoi khosa pai khe, uchih white colour ma no keha kenoi khosa yag nai. Hing khe jang paithaoh ro borao dei khe to kenoi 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 khe khuikhlai phaimo dei khe, bung no pho ro uchih ro kenoi khuikhlai phi ye, bo white colour ma no last wo keha kenoi khosa yag nai. Bodei khe nang tre jang bang khe ye tre colour dalao sungmo pho par bodei khe no khe nai. Nang jang tre colour dalao sungmo ong khe, ro wo bung no ro wo kenoi khuikhlai pai ha le koi, bung no kenoi khuikhlai paimo ni yakgu wo jang kau wo tre colour tongmo ong khe, keha kenoi la phi ye, u bodei khe Bodei khe tre colour ro wo keha kenoi dala ye keha khuikhlai ye abo dei khe khe ye par jang khe thanng nai. Bo khe first na W ni. To khe nang no na kongnaima W uchih sa ye khnari phi nai. Hing khe jang nang nuhmo dei jang khaoh bai ni ke, kenoi tuke ye green colour ma keha kenoi tuke ye tola khuikhlai nai. Hing khe kenoi khuikhlai pai khe uchih ro nang nuhmo dei green colour ma uchih keha kenoi khosa yag nai. Hing khe bo kenoi khosa pai khe uchih tre tuke ye ro ni kchama ja ni kenoi tuke tola khuikhlai nai. Khuikhlai pai khe uchih bo green colour ma keha kenoi khosa yag nai. Hing khe kenoi khosa pai khe, hing khe abo green colour ma khrang phoihplehma, tingphuh hingmo deima aro sam ni abo khrang phoihplehma no keha kenoi khosa nai. Kenoi khosa pai khe aro sam ni kenoi tuke ye, keha kenoi tuke ye khuikhlai nai. Hing khe abo pai khe uchih bo khrang phoihplehma no keha kenoi khosa yag nai. Khrang phoihplehma kenoi khosa pai khe aro sam ni bo kormo phoihplehma. O jang khrang bo green colour ma kenoi khosa pai ye uchih bo green colour phoihplehma khosamo dei khe jang bo pho bo khrang, green colour ma, khrang colour ma phoihplehma bo kenoi khosa pai khe uchih bo kormo phoihplehma keha kenoi khosa yag nai. Kenoi khosa pai khe aro sam ni kenoi, keha kenoi tuke ye khuikhlai nai. Hing khe kenoi tuke khuikhlai pai khe uchih bo kormo phoihplehma keha kenoi khosa nai. Kormo phoihplehma kenoi khosa pai khe, obo colour taoh khe bo colour souhphai nai ham bo ye, bo bai bo no dalao ye ma khosa nai bo. Kormo kchaoh keha kenoi khosa nai. Hing khe kenoi khosa pai khe, boro kenoi khuikhlaimo dei khe ro bo keha kenoi tola wo khuikhlai nai. Abo pai khe uchih kormo kchaoh keha kenoi bang no khosa pai ha. Khosa phi khe uchih bo, obo pink colour ma no uchih pink colour ma keha kenoi, pink colour ma kenoi khosa nai. Pink colour ma kenoi khosa pai khe boro sam ni keha kenoi tuke tola khuikhlai nai. Hing khe uchih obo phoih souhphai nai hamo bai taoh khe pink colour ma keha kenoi khosa pai khe uchih white colour ma keha kenoi khosa nai. Khosa pai khe ro ni kenoi tuke ye tola wo khuikhlai yag nai. Hing khe bo phoih colour bai bo se last ongmo bo ye jang baihching yo khe tre colour bung no thephamo jang tre khotnaima kroi bo ye kenoi khuikhlai pai khe ro wo keha kenoi bung no khosa yag nai. To khe W na kongthamma uchih nang no sa ye khnari nai. Hing khe nang tei skang wo nuhmo dei jang khaoh ni green colour ma char khan tuke ye tola khuikhlai nai. Jang ni bo green colour ma char khan tuke tola khuikhlai pai khe bo green colour ma khrang colour ma no keha kenoi khosa nai. Kenoi khosa pai khe uchih ro ni kenoi tuke ye tola wo khuikhlai nai. Hing khe kenoi tola wo khuikhlai pai khe obo nang nuh ye tongmo dei green colour ma uchih keha kenoi khosa nai. Green colour ma khosa pai khe, hing khe abo green colour phoihplehma uchih te keha kenoi khosa nai. Hing khe khosa pai khe ro ni ro kcham aja ni uchih keha kenoi tuke ye tola khuikhlai nai. Tola khuikhlai pai khe, uchih bo green colour phoihplehma no keha kenoi tola, sahka khosa nai. Khosa pai khe, bini pal no, bini sam ni kormo phoihplehma keha kenoi khosa nai. Khosa pai khe ro wo uchih keha kenoi tuke tola khuikhlai nai. Khuikhlai pai khe uchih kormo phoihplehma no keha kenoi khosa nai. Hing khe aro sam ni bo kormo kchaoh no pho keha kenoi khosa nai. Brang no ro keha kenoi, first wo ro keha kenoi khosa ye ro kenoi khuikhlai ha. Khuikhlai pai khe bo green colour ma keha kenoi khosamo ni samo, uchih bo no keha kenoi khosamo dei khe par, bodei khe kenoi khosa ye, kenoi khuikhlai ye, hing khe bo uchih bo, bodei khe par brang no nang nai khe nuh nai, bodei khe par kho thanng nai. Hing khe ro wo bo kormo phoihplehma, ro kormo phoihplehma bang no keha kenoi khosapai khe bo kormo kchaoh no keha kenoi khosapai khe ro kenoi tuke tola khuikhlai nai. Hing khe kenoi tuke ye tola wo khuikhlaipai khe uchih bo kormo kchaoh no keha kenoi tuke ye khosa nai. Hing khe kormo kchaoh no keha kenoi tuke ye khosapai khe aro ni samni bo gulapi pink colour ma no keha kenoi tuke ye khosa nai. Hing khe aro samni kenoi tuke ye tola wo khuikhlai nai. Hing khe uchih bo pink colour ma no keha kenoi tuke ye khosa nai. Aro samni jang paithaohmo bo white colour ma no keha kenoi tuke ye khosa nai. Hing khe aro samni kenoi tuke ye khuikhlai nai. Khuikhlaipai khe jang baihching yo bo kphoih bai, o brang di khe khosa naima jang khaoh bai tre kroimo bai bo kphoih no last keha kenoi khosa nai. Hing khe bo kenoi khosapaimo ni yakgu wo jang khe tre bsa tongnai, tre atkhan mchro tongnai jang khe. Atkhan mchro no tola wo tuke ye khuikhlai yag nai. Khe nang no uchih sa ye khnari phi nai. Jang nang skang wo nuhmo dei poro wo suikhan tuke ye, suikhan mchro tuke ye tola wo khuikhlai yag nai. W ma, hing khe suikhan tuke pai khe ro wo khuikhlaipai khe green colour ma keha kenoi khosa nai. Obo bo pai ya khongmo baoh ye khrang colour ma keha kenoi khosapai khe aro samni keha kenoi tuke ye tola khuikhlai nai. Khuikhlaipai khe uchih khrang colour ma keha kenoi lasa nai. Hing khe lasapai khe aro samni obo colour ma khrang phoihplehma no keha kenoi bang no lasa nai. Lasapai khe uchih ro keha kenoi tuke ye tola khuikhlai nai. Hing khe abo khrang phoihplehma no taoh khe obo kormo phoihplehma bai khe brang no pal khe ye khosa nai ha. Khrang phoihplehma keha kenoi khosapai khe uchih aro samo obo kormo phoihplehma keha kenoi khosa yag nai. Kenoi khosapai khe aro samni keha kenoi tuke tola khuikhlai yag nai. Khuikhlaipai khe taoh khe obo kormo kchaoh bai pa obo kormo phoihplehma no khosa nai, kormo phoihplehma keha kenoi khosa nai. Hing khe bo kormo kchaoh no pho bung bai pal keha kenoi khosa yag nai. Hing khe khosapai khe aro samni keha kenoi tuke ye tola khuikhlai yag nai. Khuikhlaipai khe taoh khe obo gulapi pink colour souhphainai hamo baoh ye kormo kchaoh bai pal ma khosa nai, keha kenoi khosapai khe obo pink colour ma no pho keha kenoi ma khosa nai. Hing khe taoh khe kphoih colour souhphainai hamo baoh ye obo pink colour ma bai kphoih no ma khosa nai, pink colour ma uchih keha kenoi khosapai khe uchih white colour ma no pho keha kenoi khosa yag nai. Khosapai khe ro bini samni kenoi tuke tola khuikhlai nai. Hing khe jang kphoih bai pal te kroimo baoh ye kphoih no keha kenoi bung no khosa yag nai. Hing khe jang baihching khe tongruh nai tre mchro, suikhan mchro jang khe tongruh nai, hing khe abo no khe khuikhlai yag nai. To khe ang nang no W ma 5 number ma to khe sakhnari nai, jang baihching ni total wo atkhan tuke ye khuikhlai yag nai. Khuikhlaipai khe green colour ma keha kenoi lasa yag nai, hing khe aro samni kenoi khuikhlai yag nai. Hing khe green colour ma uchih keha kenoi khosa nai, hing khe aro samni bo green colour phoihplehma keha kenoi khosa yag nai, hing khe uchih aro samni kenoi khuikhlai nai. Khuikhlaipai khe bo green colour phoihplehma keha kenoi khosa nai, hing khe abo ni samni bo kormo phoihplehma keha kenoi khosa nai. Hing khe uchih kenoi aro samni kenoi khuikhlai phi ye bo kormo phoihplehma keha kenoi khosa yag nai. Hing khe khosapai khe abo bai pal bo kormo kchaoh no keha kenoi khosa nai. Hing khe aro samni kenoi khuikhlai ye uchih kormo kchaoh keha kenoi khosa phi nai. Khosapai khe bung bai pal bo pink colour ma no pho keha kenoi khosa yag nai. Hing khe aro samni kenoi khuikhlai ye pink colour ma keha kenoi khosapai khe bung bai pal white colour ma no pho keha kenoi khosa yag nai. Hing khe aro samni kenoi khuikhlai ye jang white colour ma no tre colour kroi kham baoh ye bung no keha kenoi khosa nai. Hing khe jang baihching khe tre charkhan tongruh nai. 6 number ma taoh khe W, taoh khe nang no uchih sa ye khnari phi nai, hing khe jang 10 khan tuke ye tola wo khuikhlai nai, 10 khan tuke tola khuikhlaipai khe bo green colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe green colour ma kenoi khosa pai khe ro ni kenoi tuke khuikhlai nai, khuikhlai pai khe chih green colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni green colour phoihplehma keha kenoi khosa nai, hing khe abo pai khe kenoi tuke tola khuikhlai nai, uchih green colour phoihplehma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kormo phoihplehma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai nai, hing khe kormo colour keha kenoi khosa pai khe, hing khe abo bai pal kormo kchaoh keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi tuke khuikhlai pai khe kormo kchaoh keha kenoi khosa pai khe bung bai pal pink colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi tuke khuikhlai pai khe pink colour ma keha kenoi khosa pai khe bung bai pal white colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai ye jang white colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe jang last tong ruhmo khe tre kenoi khuikhlai yag nai. 7 number ma W, 7 number ma nato khe sakhnari nai, hing khe jang baihching ni 7 khan tuke ye, jang baihching ni 12 khan tuke ye khuikhlai nai, hing khe 12 khan tuke pai khe bo green colour ma keha kenoi khosa yag nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai yag nai, hing khe uchih green colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe green colour ma kenoi khosa pai khe, hing khe green colour phoihplehma uchih keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe, obo green colour phoihplehma keha kenoi khosa pai khe, bo kormo phoihplehma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai khe, kormo phoihplehma keha kenoi khosa pai khe, bo kormo kchaoh keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai khe, kormo kchaoh keha kenoi khosa pai khe, bo pink colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai nai, khuikhlai khe uchih bo pink colour ma keha kenoi khosa pai khe white colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe jang tre dalamo kroi ni baoh ye, ro kenoi khuikhlai ye bo white colour ma no keha kenoi khosa yag nai. To khe W 8 number ma na nang no sai khnari nai, hing khe jang baihching ni 10 khan tuke ye tola wo khuikhlai yag nai, hing khe 10 khan tuke pai khe bo green colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe abo ni sam ni kenoi khuikhlai nai, kenoi khuikhlai pai khe green colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe abo sam ni green colour phoihplehma uchih keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai ye green colour phoihplehma keha kenoi khosa nai, abo bai pal kormo phoihplehma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi tuke ye khuikhlai pai khe bo kormo phoihplehma uchih keha kenoi khosa pai khe bo kormo kchaoh no keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi tuke ye khuikhlai pai khe kormo kchaoh no keha kenoi tuke ye khosa nai, bung bai pal bo pink colour ma no pho keha kenoi khosa nai. Aro sam ni kenoi tuke ye khuikhlai pai khe pink colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe white colour ma pho keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi tuke khuikhlai pai khe jang te dalokma kroi baoh ye bo white colour ma no keha kenoi khosa nai, hing khe jang tre tong ruhmo khe kenoi tuke ye khuikhlai nai. To khe 9 number ma na W ma taoh khe sakhnari nai, hing khe jang khaoh first ni 8 khan tuke ye tola wo khuikhlai nai, 8 khan tuke tola khuikhlai pai khe bo green colour ma keha kenoi tuke khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai nai, hing khe uchih green colour ma keha kenoi tuke khosa nai, hing khe abo bai pal green colour phoihplehma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai ye abo green colour phoihplehma keha kenoi khosa nai, hing khe yellow colour keha kenoi khosa nai. Hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe abo yellow colour phoihplehma keha kenoi khosa nai, hing khe bung bai pal uchih bo yellow colour kchaoh keha kenoi khosa nai. Khosa pai khe aro sam ni kenoi khuikhlai nai, khuikhlai pai khe uchih bo kormo kchaoh keha kenoi khosa ye, obo pink colour ma keha kenoi khosa nai bang no pal. Hing khe aro ni kenoi tuke tola khuikhlai pai khe pink colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe white colour ma keha kenoi khosa nai. Hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe jang te dalokma kroi baoh ye white colour ma keha kenoi khosa nai. Hing khe jang tre tong ruhmo khe 4 khan jang tuke ye tola wo khuikhlai yag nai. 10 number ma na to khe nang no sa ye khnari nai W, hing khe jang ni 6 khan tuke khuikhlai pai khe tola wo jang green colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe aro ni kenoi khuikhlai ye uchih green colour ma keha kenoi khosamo pai khe uchih green colour phoihplehma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe green colour ma keha kenoi khosa nai, Hing khe kormo phoihphlehma keha kenoi khosa nai, hing khe aro ni kenoi khuikhlai pai khe kormo phoihphlehma keha kenoi khosa nai, hing khe kormo kchaoh keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe kormo kchaoh keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni pink colour ma keha kenoi khosa nai. Hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe bo pink colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe phoih colour ma keha kenoi khosa nai. Aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe jang tre kroimo baoh ye white colour ma keha kenoi khosa nai. W ma to khe 11 number ma na sa nai, jang char khantu ke ye tola wo khuikhlai yag nai, hing khe abo pai khe green colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe abo pai khe aro ni sam ni kenoi khuikhlai nai, hing khe uchih green colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni green colour phoihphlehma keha kenoi khosa nai, hing khe aro ni kenoi khuikhlai nai, abo pai khe green colour phoihphlehma keha kenoi khosa nai, hing khe kormo phoihphlehma keha kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni kenoi khuikhlai nai, hing khe kormo phoihphlehma keha kenoi khosa nai, hing khe kormo kchaoh keha kenoi khosa nai, aro sam ni kenoi khuikhlai ye kormo kchaoh keha kenoi khosa nai, pink colour ma keha kenoi khosa nai, aro sam ni kenoi khuikhlai ye pink colour ma keha kenoi khosa nai, white colour ma keha kenoi khosa nai. Khe aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe jang tre kroimo baoh ye white colour ma keha kenoi khosa nai, hing khe jang last paithaohmo khe atkhan khuikhlai nai. 12 number ma W to khe nang no uchih sa ye khnari phi nai, jang baihching ni kenoi tuke khuikhlai nai, aro sam ni green colour ma kenoi khosa nai, hing khe kenoi khuikhlai phi khe uchih green colour ma kenoi, hing khe green colour phoihphlehma kenoi khosa yag nai. Aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe green colour phoihphlehma kenoi, hing khe kormo phoihphlehma kenoi khosa yag nai. Aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe kormo phoihphlehma kenoi, hing khe kormo kchaohma kenoi khosa nai. Aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe kormo kchaoh kenoi, hing khe pink colour ma kenoi khosa yag nai. Aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe pink colour ma kenoi, hing khe white colour ma kenoi khosa nai. Hing khe uchih kenoi khuikhlai pai khe jang baihching yo tre colour kroimo baoh ye white colour ma kenoi tuke ye khosa yag nai. To khe last paithaohmo 13 number ma W nang no sa ye khnari nai. Green colour ma kenoi tuke ye jang baihching ni khosa nai, aro sam ni kenoi khuikhlai nai. Uchih green colour ma kenoi khosa nai, hing khe aro sam ni green colour phoihphlehma kenoi khosa nai. Khe aro sam ni kenoi tuke khuikhlai pai khe green colour phoihphlehma keha kenoi khosa nai, hing khe kormo phoihphlehma keha kenoi khosa nai. Aro sam ni kenoi tuke khuikhlai pai khe kormo phoihphlehma kenoi, hing khe kormo kchaoh kenoi khosa nai. Aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe kormo kchaoh kenoi, hing khe pink colour ma kenoi khosa nai. Aro sam ni kenoi khuikhlai pai khe pink colour ma kenoi, hing khe white colour ma kenoi khosa nai. Khe aro sam ni kenoi tuke khuikhlai pai khe jang baihching tre colour kroimo baoh ye white colour ma kenoi khosa nai. Hing khe nang jang tre bang khe colour tre thepha ye pho nang sung ye lamai ou. Are hing pho ang khe je bo phnuhmo ruh khe nang no sa ye khnari mi. Khe nang no bo aini W mul nang no kho ye phnuhmo, nang hamyag khe, hing khe nang kho ye nang bo ye kláima khe ongmo khe nang comment khe sa di, hing khe nrao tre video naichu pho nang ano tini ma naichu comment khe sa di. Hing khe pal rao bai pho no ang nang no share khemo dei khe pal rao bai pho no nang share khe di aini video rao no, hing khe malai phi nai nang bai tre next video wo bo mul khomo, kchama jani mul khomo video no tui ye nang bai tre next video malai phi nai. Ma chung ou ang nang bo W mul nang bai khe share khemo nang kho ye lamai nai hing ye, hing khe ano nang brekhe ong yag ha comment khe sa di, hing khe nang bo ye nang yagmo ong khe ano aini video no like ri di, hing khe nang bai khe ang kosto kosto khe share khemo dei no nang pho je rung ya kho, je khorang ya kho rao bai nang pho aini video rao no share khe ye nini pal rao bai khe brao no pho phnuh di. Hing khe malai phi nai nang bai tre next rinai mul nang no samo dei abo rinai mul khomo no tuibi ye, hing khe malai phi nai tre nang bai next vlog wo. Bye bye.